وبركاته. jalqabarratti barattoonni haaraan bara 2018 gara mooraa yuunivarsiitii Haramaatti dhuftan baga nagaan dhuftan isin jechuu barbaada. Maqaan kiyyaa barataa Usmaan Abdallaan jedhama. Barataa Maneejmentii waggaa arfaffaati. Walaloon kiyya afaan Oromootii fi afaan Amaariffaatiin. Bismillah jedheen jalqabadha haasaa galataan dabaalee rabbii kan koo faarsa. Isan taasise ummata Islaamaa, ummata Muhammad taanii kabajamaa, filamtuu ummataa ishee caaltu hundaa fedheenu taasise kunoo rabbiin guddaan. Kanaafin barbaade galata isaa galchuu irra deddeebi'ee waa'ee isaa kan halchu. Amri keenya hundaa hiikni isaasiif gala. Alhamdulillahi faaruun simaaf mala. Alhamdulillahi faaruun simaaf mala. Barattoota haaraa simadhamee dursee dubbii kan koo ammoo yeroo biraaf tursee isaantu nuuf bira obboleewwan tahee karaa dheeraa deemuun rabbiin asiin gahe. Baganuu dhuftanii obboleewwan taane wal yaadachiifannaa kaayyoo manaaf baane akka jabaannuu fi barnootaan guddannee sammuun dagaaguu fi beekumsa horannee situ utubaadha kan biyyattii dhaabuu dhagaaf muka daakee kan warqii waraabu kan barataa ibsu jecha eessaa gartuu baga nagaan dhuftan barattoonni martuu baga nagaan dhuftan barattoonni martuu. Baga nagaan dhuftan barattoonni haaraan isiniin argama barfurmaanni waaraan iddoo garaagaraa irraa adeemtanii yuunivarsiitii dhufuun kanneen ol seentanii waa'ee yuunivarsiitii muraasa sii himaa barnoota isaatiif jireenya isaa cimaa isa sammuu qaru barnootaan gahoomsee teknoolojii fidee hundaa ammayyoomsee bu'aawwan isaatiif rakkoo isaa maraa suuta wal garsiisnaa tokko tokkoon karaa yuunivarsiitii jechuun dirree morkii cimaa yoo duraan hin beekne dhageessittan himaa. Akka durii sana isa hiyyoommaa barnoonnis cimaadha nyaanni illee kanuma. Shiroodhaan wal barta isa bifti addaa jaalattee jibbitee baarmeelidhaa madda. Hiriira qabattee nyaatumaaf dhaabbatta har'a nyaanni maali jettee wal gaafatta. Firfirii goggogaa isa zayitii hin qabne beekaan nyaachisu jarus arguun dhabne. Gaaf garii zayitillee gubbaan itti naqu ija kee duratti cilfaan irraa haqu. Nyaata gogaa nyaannee gabbifanne sammuu garaa fi nyaata moqorsumaa fidamuu hirribni siin jiru akka durii ciiftee halkan taa'aa bulta hirriba kee dhiiftee qabxii kee yaaddofta jireenya kee caalaa gaafa sana addunyaan afoottis ilaala sodaattee hin dheessin jabeeffadhu garaa atqaayyuu qabaannaan ni dandeessa maraa dirree waraanaati kan sammuudhaan lolan beekumsa horanii kan doofummaa qolan. Sammuu keetti himi ofis amansiisi barnoota wal barii kootu taphadhiisi barnoota wal barii kootu taphadhiisi. Bariin ያሳመረን አላሁ ፈጣሪን የሁል ጊዜ ደራሽ የዓለምን መሪ ሰጥቶ ከማያልቀው ሲሳዩን ሲለግስ ያመነውን አክብሮ ሁሌ ሲያሞግስ በጀነት ቃል ገብቶ በዱንያም ሲያከብር ጥበቃ አድርጎለት በሰማይ በምድር ከሸይጣንም ሆነ ከሰው ልጆች ደባ በጥሩ ያዘዘን ትቶ የማይረባን እስልምናን ሰጥቶ ከሽርክም ያጸዳን ከንቶ ለንፉኦሌ ሁንዳ አዳዳን ምስጋና ይገባው ፈልሐምዱሊላሂ ነዕቡዱከ ሐቀን ፈአንተ ልኢላሂ ነዕቡዱከ ሐቀን ፈአንተ ልኢላሂ። ወደ ዩኒቨርሲቲ አዲስ የመጣችሁ ውድ ወንድሞቼ ሰላም እንዴት ናችሁ? ለአቀባበላችሁ ቆመናን በመንገድ እህት ወንድሞቼን ሁሉንም በመውደድ የህይወትን ትግል ለመጋፈጥ መጥተህ የብሬን ፈተና በአፍጥሙ ደፍተህ መንገድን ተጉዘህ ሌት ተቀን ሳትተኛ ለዚህም በቅተሃል ነህና ጀብደኛ አላህን አመስግን ለዚህም ያበቃ ሁሉም ገር ሆኖልህ ግብህ እንድሳካ ያሰብኮ ተሳክቶ ነገ እንዲያፈራ መንገድን ተፋፍቶ ሁሌ እንዲያበራ ጥቂቱን ልንገር የዩኒቨርሲቲ ኑሮ ግማሹን አይተሃል እየበላ ሽሮ የዩኒቨርሲቲ ህይወት አዲሱ ምዕራፍ እንቅልፍ የሌለበት ተንጠልጥሎ በዛፍ ሌት ተቀን ማንበቡ የማያልቀው ጥናት ማብቂያ የሌለበት የፈተናው ብዛት መጽሐፉን ሸምድደ ፈተናም ስታጣ ቴንሽን ተደራርቦ ስበዛበት ጣጣ የዛኔ ህይወትን ትማራለህ ገና የጦር አውድማ ነው የማይኖረው ቃና የድሮንም እርሰው የምግብ ሁኔታ ሸሩን ተላመደው የተማሪን ጌታ ቀበቶህን ለሰርከውን ክማ ወንድ ቀልድ ድሮ ቀረ የለም እኛ ዘንድ
ገና ትጋባለህ የህይወትን ዳገት። ብዙ ነገር አለው ዩኒቨርሲቲ ማለት፣ ብዙ ነገር አለው ዩኒቨርሲቲ ማለት። ነገሮች ከባብዶ መሄጃ ስጠፋ፣ ማምለጫ ጠፋፍተው አንስተው ሲደፋ፣ እንደ አውፋት በረው ቢከቡህ ጨናንቀው፣ አንድ ቀን አልፎልህ ታየው ዘንድ ደምቀው፣ ዛሬ መሰበሩ ከልብም ተከፍተው፣ ሁልጊዜ መታገል እፎይታ ጠፍቶ፣ ነገን ይጠቁማል የዛሬ ልፋት፣ ቀድሞ ለመጠንቀቅ የነገን ጥፋት። አንድ ቀን ተነስተህ ሀገርን የምትመራ፣ ዛሬ ስትለፋ ነው ጥሩ የምትዘራ። እንጂማ ተጣጥፈ ዛሬማ ከተኛ፣ የሚያግዘን የለም አስቡማ ለኛ። መስዋዕትነት መክፈል ለህይወትም ካሳ፣ ነጊ ለመደሰት ዛሬ እንነሳ፣ ነጊ ለመደሰት ዛሬ እንነሳ። أهلا ومرحبا يا أيها الأحباب، نحبكم في الله يا معشر الشباب. طابت مجيئكم فرحنا بالقلب، هذا بلادكم ليس فيه الحرب. تعبد الإله دون خوف شيء، ليس هنا الحزون ولا أي ضيق. أوصيك حبيبي كن هنا قويا، اكتسب غنيما تكون زكيا. لا تكن ضعيفا في هذه الحياة، اغتنم كثيرا من قبل الممات. هذا واجبكم أيها الشباب، أحبكم في الله أنتم يا أحبابي، أحبكم في الله أنتم يا أحبابي.